Model konten-konten yang mangangkang-angkang, maingak-ingak tu di tinjau lawik tu. Ah, tak sampai ngangkang. Banyak urang jadi ah. Iya. Cuma lewat. Ini dek viral tu itu. Yang kali viral tu lah. Lah, tu kawa viral lah. Kreator kan banyak di sinan, Pak. Wah. Sa gua. Video-video carik sih, wek, guys. Edit juga. Ya, urang itu mah video cariknyo. Jadi apa jadi gagah? Ah, jadi wawah. Video cariknyo. Enarnyo banyak ya. Ikut aja rekam. Dah langsung kau mah. Masuk YouTube ni kau mah. Video Nah, tangan tu ha, YouTube tu live lah. Ya, live lah. Bola Cek lah, ya. Jauh-jauh pai konten ya. Ya, lapan. Ada urang nonton ya. Nah, sampai ka Malalak, kan, yang penting makan di rimau. Macam mana itu? Api lah hilang lo yo. Api lah mati anjing kena nyebut di aia. Lah samo awak kini kan Honda CB. Ah, Honda urang ko, Honda, Honda CB tu ndak Honda si Boy. Honda si Boy ni tahu ndak? Ah, si Cok kan tinggal di Boyo nak. Pakai baja Honda. Ah, standby wak di bandara tu nak. Kan ado di bandara Ujuang tu mah. Topik landas, landas pesawat tu mah. Pas standby sinan. Abang kiro, cubo tes. Apakah bisa? Bang, urang tu lalu saja. Oh, urang. Berang security model tu nya. Hah? Berang security tu sia. Indak, yang nak di bandara tu. Di pas landasan tu kan ado tu rumah masyarakat tu. Nyo paga-paga kawek mah. Caliak tu. Pesawat turun. Kakak untuk ada. Ya. Pesawat turun. Tinggal lawi tu banyak. Ada nan kecelakaan. Di Jawa sen tu. Sia namo pai mavideo, video pai manjek ah. Lah, video manjek lah. Manjek ah. Ah, manjek ah. Manjek baja ko ah. Manjek baja. Bagi cek tadi. Awak nak alun kira sudah. Jalur awak situ. Jalur awak jadi masuk. Weh, yang masalah yo. Weh, yang masalah yo, akun Bujang Kepo ko lah banyak doh. Ni cok banyak. Itu ada tangan lah dulu. Ada tangan lah. Ah, itu yang kamu bahas. Kan ada yang badan-badan seksi tu kan. Ada yang banyak orang nonton dengan komennyo, like-nyo nak, Bang. Ada yang di sekitar kita Padang pun dah macam dia mah. Duo yang maleknyo. Ni samonyo materi yang tu. Oh, seksi lah. Ah, emang dari situ jalurnya dibasuhan. Tadi mula, tadi mula. Tadi mula senang lah. Rancak. Apo lah indak lo buek konten. Jangan menyerah. Ah, barang perjuangan aku. Ado perjuangan aku deh tu. Apo indak santai punya. Tibo di rumah, tapi cari lah, ya. Hilang akun sudah lah. Hilang akun sudah lah. Ah, itu lah perjuangan, eh. Apo hilang. Hilang. Apo mati. Apo mati. Anyuik jai. Ha, alah bamodal. Tarompa hilang sabalah. Tarompa hilang sabalah. Eh, Malalak mangaja tu, ah. Iko rokok tu di, iko kan di benet tu. Ka Malalak mangaja. Urang sinan se pemuda, jan ka sinan pai. Ini tampek urang batapa mah, cek. Ah, tampek urang batapa bana, pai kan? Ah, bara perjuangan kami tu lah. Tampek di, urang takuik sinan, awak pai sinan mangonten. Tapi konten horor mah. Konten alam. Konten alam horor. Kalau alun dapek jodoh, cek, bisa mandi di tajun nan kecek. Mandi, mandi pincuran. Live mah. Banyak urang nonton lah. Oi, sekian penonton lah. Jadi, kalau ndak tu basic wak di kreator. Di. Iyo, balapang dada se lah, wak. Kini bara, kini kepiang di itu untuak bali rokok sabungkuih tu, ya. Alah 5 tahun. Iyo, 5 tahun. Kini dibuek namo indak Bujang Kepo lah doh. Bujang Marando lah. Ndak Bujang Kepo lah doh. Itulah diatur tu, Mai. Aku ndak bisa. Iyo, Bujang Kepo ko akun nak main doh, Bujang Marando buek lah. Cuma YouTube ko berguna di maso tuo nanti, ah, caliak wajah mudo awak tu. Oh, mudo awak, itu salah tu. Iko cak ndak kan. Memang anak kawan nak, wah, tuo den dulu licin lah, mudo nak sobok den nak, ya. Iko kecek kawan ko, eh, kecek anak ko kan. Papa, apa waktu mudo lai ka traktor, tapi di ma pitih, Pak? Ndak sukses, Pak, Pak, ya. Duo urang nak nonton. Tadi dia depan baleh, apa? Duo urang nonton baca, ya. Nah, nyo bagaikan nak limo bakwan, duo salah, kocek lah, mu. Kocek lah. Assalamualaikum. Eh, alun ado, urang lah bubar ado. Aku maja, aku profesional. Hei. Serti lah narimo. Serti dari. Kamera namo profesional. Ambo baca lo jam 11 nyo. Yan. Jam 11 lah, Bang. Pan, kamu pandai. Dapek setek tu pulang salai. Dapek setek pulang salai. 11 lah, maja lah. Ah, tu mode tu mah. Siang maja, Bang. Ha. Pagi di iyo lah. Pagi di iyo lah. Main 11 boleh, Bang? Pagi di iyo lah. Ya, boleh tu kalau nak jam 1 boleh jam 11. Ya. Panek awak maja jam 11, jam 1, wek. Nek jam 1 jam 11, wek. Tingga mangoleng wali kelas saja. Ah, tu baliak dah. Ah, makan tadi tu. Oh, bakwan limo. Bakwan limo deh, lapeh selero bala ko. Rokok, maksudnya, tu lah. Ya. Ya. Tu numpang anak tu orang tu lah. Ya. Lain, lain. Ko ciek, salah ciek. Ya. Bang bakwan, eh, bang ko jadi duo. Pilih den. Bre, nak minum, Bre. Siap minum dah, dia duduk tadi, oh. Urang lah minum ya dari sekolah nyo, nah. Bang, tadi ada, Bang? Ka serundeng, cek. Serundeng, cek. Ko? Ciek nyo. Ciek. Ciek. Tadi. Jadi, bakwan, limo ya. Salah, cek. Ha, kalau bagerak Rian ka 05, ba di 05, lah skema lah dan. Salah, Bang, ciek. Abang salah. Abang salah, abang salah duo. Salah duo. Kok salah, ciek? Tigo. Kipas limo lo salah. Gula merah, ciek. Serundeng, ciek. Ikut jalan itu. Ko. Ubi. Ubi. Ubi ya nama tu. Ubi. Soya duo. Koin tadi ambiak, Bang? Ai kuah, ciek. Kuah. Tulisan, Bang. Malu di kamera. Bang, minum apa tadi, Bang? Cuak. Kecil. Nak ducok tadi, eh, turun lah. Awak lah pernah cubo PK ko mah. Tapi cuma indak PK, cuma live. Cuma untuak pai mambongka barang yo. Tak sampai. Bara satangah jam dapek ti 46.000. TikTok, Bang. Ya. Awak pas sadang pai mambongka barang, atan se ape-apenyo. Masih mambongka lai.